na taon na biyaya. Salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon nga tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang danay dayupot sa pagsimbag. Uya andam kami kagurangnan, mapaduman sa malaen-laen naruna, hatod ang tataramon asin paglilingkod. Si Maria ina niya mo andanay nagiya, malakop anlaad kan simong misyon. Magatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang danay dayupot sa pagsimbag. Uya andam kami kagurangnan. Ang mga biyaya na dulot ni sa kinaban, katanosan, kabanalan, katuninongan. Sa tandang ini matubod ang kinaban, pagkamuot mi sa lambang tawo. Katos na taon na biyaya, salamat, salamat kagurangnan. Katos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang danay dayupot sa pagsimbag. Uya andam kami kagurangnan, uya kami danay andam.
Diyos marhay na aldaw po sa indo mga tugang. Tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag. Si Nori Frayon Batoriano, 41 anyos, single, Candeca Home, Pacol, Naga City. Aki Ninda Hever Batoriano, asin Solidad, Friol. Buot mag-agob kay Kinses Syra M. Valeros, 33 anyos, Daraga, kan Granville Deca Home, San Felipe, Naga City. Aki Ninda Expedito Valeros, asin Dina Manalastas. Ikaduwang tawag, si Alvin N. Kiday, 27 years old, soltero, kan San Felipe, Naga City. Aki Ninda Ernesto A. Kiday, asin Susana O. Nipal. Buot mag-agom ki Concepcion A. Ferrer, 26 anyos, Daraga, kan Libmanan, Camarines Sur. Aki Ninda Carlito A. Ferrer, asin Leonida P. Abejo. Ikaduwang tawag, si Vincent Van Vibar Saulon, 37 anyos, soltero, kan San Isidro, Pili, Camarines Sur. Aki Ninda Vincent O. Saulon, asin Violeta R. Vibar. Buot mag-agom ki Catherine Jacob Sarato, 36 anyos, Daraga, Candeca Home, San Felipe, Naga City. Aki Ninda Ricardo V. Sarato, asin Flora A. Jacob. Kung si isay man po ang may naaraman na makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Ipinapakiulay po bago magpuunan misa na ilaag sa silent mode o i-off ang mga cellphones, tanganing ang mga ini day makadistorbo durante kan selebrasyon. Ang peligro kan COVID-19 infection, yaon pa ng God sa sato. Kung kaya padagos kami nagpapagirumdom na sa tuyang sunodon ang mga health protocols na hinahagad para sa satong kaligtasan. Enot, sa gabos na oras, day tabi paghalion ang face mask, mantang nasa loob kan simbahan. Mas maray kung igwapa nin face shield. Ikaduwa, tulo o duwang tao sanaan matukaw sa kada tukawan, tangani na ma-observe ang physical distancing. Magtukaw tabi sa tinalaan na espasyo. Ikatulo, sa mga mayo nin isalvar QR ID, day tabi malingaw na magkuha asin mag-fill up kan slip for contact tracing na pwedeng iwalat sa likod kan tukawan o ilaag sa laganan na inandam bago magluwas sa simbahan pagkatapos kan misa. Ang buhay sagrado, kaya ang pangataman kan salud, sarong Kristiyanong obligasyon. Sa to na pong ilaag, ang satong mga sadiri sa presensya nin mahal na Diyos, sa pag-andam sa pagpuon kan misa. Diyos maray na agaliwat sa indugabos mga tugang. Ngunyan, yaon na po kita sa ika-22 nin taon, na Domingo nin taon. Tema, ang Diyos noon asin ang makatawong elemento kan relihiyon. Ang liturhiya ngunyan na Domingo, nagpapahayag sa satuya, nakitagabos bilang mga binunyagang Katoliko. Kinakaipuhan na magindayupot sa satuyang pagtubod. Ang satuyang pagkamaimbod sa reliyon, sarong balaog na dapat niyatong ipasalamat sa kagurangnan. Ang sato pong misa, papanginutan ni Reverendo Padre Dionisio P. Gavino. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Hesu Kristong kagurang nanta, an pagkamot kan Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa itong makasalan, tanganing magkanigo kitang magsilebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ko kay Santa Maria, dani na Virhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manugod sa tang Diyos sa mga kamhan, asin pakapatawadan sa itong makasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Namurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katulinongan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, nakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang aging bukong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, portero kan Diyos, akitan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kakuan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan uro kahalangkan. Yesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos, din mga kabagsikan sa imo ang gabos na pinakamarahay, italanhok mo sa samong mga daghan, ang pagkamot sa imong ngaran, asin warasan na sa pag-uswag nin kabanalan, ang mga marahay na bagay, samo sa imong patalubuon, asin sa maigot na pagbantay, ang mga
pinatalubo sa imong atamanon. Huli kay Hesu Kristong kagurangan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ipinaapaabot sa satuya na ang kabutan ng Diyos iyo ang dapat na papagdanayon. Ang kabutan ng tao, day dapat na paurugon, ki sa banal na kabutan ng Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na tataramon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa banwaan, "Ngunyan, Israel, hinanyugaan mga tugon, asin pagbuot, na itinutokdo sa imo. Utubon mo iyan, tanganing mabuhay ka, asin makalaog ka. Pati masadirihan mo ang daga, na itinaos sa imo nin kagurangnan. Diyos nin sa imong mga magurang. Dai mo pagdagdagan, asin dai mo pag-inaan, ang pagbuot ko sa imo. Alagad, utubon mo ang mga tugon nin kagurangnan na sa imong Diyos, siring sa ipinahayag ko sa imo. Utubon mo nin mahusay, asin iyan ang magpapamidbid kan sa imong kadunongan, asin pakasabot sa mga banwaan. Kung sa indong madangog ang mga tugon na ini, masabi sinda, tunay na dakulang banwaan ini. Ang mga tao madunong asin may pakasabot. Sa katunayan, arin na dakulang banwaan, ang igwanin Diyos na orog kaharani, siring sa kagurangnan na satuyang Diyos, nauya sa to, lambang pag-apod niya to sa iya. Arin na dakulang banwaan, an may mga tugon, asin pagbuot, siring kaining tugon, na itinatao ko sa imo ngunyan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang nagibonin katanosan, mabubuhay sa atubang nin kagurangnan. Ang nagigibo nin katanosan, mabubuhay sa atubang nin kagurangnan. Kagurangnan, si Isay an aakoon mo sa imong banal na pinag-eerokan. Ang naglalakaw na daing sala, ang nagigibo nin katanosan, asin nagtataram nin katanosan hali sa puso. Ang nagigibo nin katanosan, mabubuhay sa atubang nin kagurangnan. Ang daing nagigibo nin maraot sa tugang, ang daing nagtutugod-tugod sa kapwa, ang nauungi sa taong tampalasan, asin ginagalang ang may pagkatakot sa kagurangnan. Ang nagigibo nin katanosan, mabubuhay sa atubang nin kagurangnan. Ang naguutob sa iyang panuga, ang daing nagpapatubo sa pautang, ang daing nagpapabayad laban sa mayong sala, ang siring na tawo, magdadanay sagkod paman. Ang nagigibo nin katanosan, mabubuhay sa atubang nin kagurangnan. Ang tataramo nin Diyos, iyo ang dapat niyatong isabuhay. Ini ang mensahe kanikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Lambang balaog na marahay, asin lambang balaog na tunay, hali sa itaas, hali sa Ama nin mga liwanag. Sa iya daing pagbabago, daing anino nin pagliwat. Sa iyang sadiring kabutan, kita ginibong mga aki niya, huli sa tataramon nin sa iyang katotoohan, tanganing kita maging enot na mga bunga, kan gabos na sa iyang linalang. Magpakumbabang ako ang tataramon na itinanom sa saindo, tataramon na makakaligtas sa indo.
Ang tataramon gibuhon, bako sanang dangugon. Nasasala ang naghuhuna, na ang pagdangog sana, tama na. Ang relihiyon na malinig asin mayong digta, sa atubang nin Diyos Ama, iyo ini. Tabangan ang mga ilo asin byuda sa saindang kaipuhan, asin dai magpadigta sa kinaban na ini. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa ng Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagrani ki Jesus ang mga Fariseyo, kaiba ang mga nagkapirang mga eskribas na hali sa Jerusalem, na masdan ninda ang nagkapirang mga disipulos na nagkakakan na maatian kamot, tadai naghanaw. Ulit ang gabos sa mga Fariseyos, asin gabos sa mga Hudiyo, nagsusunod sa mga ugali nin mga gurang, dai minakakan kun dai naghahanaw kan kamot. Pagpuli hali sa saudan, dai minakakan sagkud na dai maghugas. Asin ang iba pang mga ugali, arog bagakan paghugas kan mga baso, asin kuron, mga lalaugan na bronse, asin higdaan. Dapit sa ugaling ini, ang mga Fariseyos asin eskribas naghapot kay Jesus, daw taan sa imong mga disipulos, nagkakan na maatian kamot, asin dai nagsusunod sa ugali nin mga gurang. Si Jesus nagsimbag, tamang gayuan sinabi ni Propeta Isaías dapit sa Indo, mga parasaginsagin, uyaan sa iyang sinurat. Minaumaw sa kuan banwaan na ini, sa nguso, alagad harayo an sa indang puso, daing halagaan sa indang pagsamba sako, hulitaan sa indang mga itinutukdo, gibusanan mga tawo. Binayaan nindo ang tugon nin Diyos, tanganing masunod nindo ang kinaugalian nin mga tawo. Giraray inapod ni Jesus ang mga tawo asin sinabihan, hinanyugan nindo ako asin pakasabuton nindo. An hali sa luwas na minalaog sa tawo, dai nakakaati sa iya. An hali sa laog, iyo ang nakakaati sa tawo. Hulit ang hali sa laog, hali sa puso nin tawo, ang mga maraot na isip, mga karumputan, mga paghabon, mga paggadan sa kapwa-tawo, mga pagdurog sa bakong agom, mga kapasluan, mga kasumbikalan, mga pagdaya, mga karigsukan, mga pagkauri, pagpakaraot, kapaabaw-abawan, karungawan. Inigabos na mga karatan na ini hali sa laog, 'Ini ang nakakaati sa tawo.
An marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marhay na aga po sa Indogabos, Mas mga maray tugang. na agaman po, Father. Yaon na kita sa ika-22 na Domingo sa laog kan ordinaryong panahon. Asin ngunya na Domingo sa tuyang pinaghimati sa mga babasahon, manungod sa kadakulaan nin Diyos sa paagi kan sa iyang pagtao nin mga tugon tanganing ini makatauman o makatabang para sa ikakarahay kan sa tuyang mga buhay. Sa enot na babasahon, si Moises nagpagirumdom sa mga tao, sa mga Israelita, sa mga Hudiyo na obserbaran ning tultul ang mga katugunan nin Diyos. Nin huli sa paagi kaini, matatawan nin kaumawan ang Diyos. Masabi ang iba, hilnga ang nasyon na ini, hilnga ang banwaan na ini, dakulaon sinda, marahay sinda nin huli, taan sa indang mga lay, an sa indang mga katukduan, hali sa Diyos. Kaya sa paagi kan sa indang pagkuyog kan katugunan nin Diyos, matatawan nin kaumawan ang Diyos na sa indang kagurangnan. Siring man sa ikaduang babasahon, ipinasabot ni Santiago Apostol na ang tunay na pagsamba sa Diyos na ipahihiling sa pagiging marahayon sa satuyang kapwa-tao. Ang pagiging mahirakon sa nangangaipo, sa managsasakit, iyo ang tunay na pagpahiling, tunay na obserbasyon kan sa tuyang relihiyon. Ang madadangugtaman sa Ebanghelyo, pagtuyaw ni Jesus sa mga Fariseyo asin mga eskriba. Ninhuli tabaga na nasuhay ang katuyuhan nin Diyos sa pagkuyog kan tugon asin ang nangungurog iyo ang katuyuhan nin tao. Ang nadangugta manungod sa ritual purity, kalinigan para sa pagsamba, para sa pag-umaw sa mahal na Diyos. Asin igwasindanin mga kinagawian na iyuan paglinig kan paghugas kan kamot, paghugas kan sa indang mga kamot bago magkakan o bago man maggibunin anupaman kun hali sa luwas na kun sa insinda naging maati. Ini nagpapahayag sa naman kan ritual purity. Ang ritual purity kinakaipuhan nakadugtong sa pinakakatuyuhan kaini na ipinapahiling sa panluwas ang kalinigan na kinakaipuhan na nangyayari sa laog kan sa tong mga puso asin mga kalag. Kaya ritual purity must manifest the purity of heart, kalinigan kan sa tong mga puso, kalinigan kan sa tong mga motibo, asin mga intensyon. Asin ini ang tinuyaw ni Jesus, ninhuli taan pinapaurog iyo an panluwas na kalinigan. Sa satuya ang aning pag-celebrar kan banal na Eucharistia, kung kamo mag-obserbar bago magdulot kan atang sa altar, ang padi naghuhugas nin kamot. Kung talagang papaurugon ang paghugas nin kamot, ang sakristan madara iyan nin sabon. Tibaad nga ni magdara pa nin iba pang kadagdagan, tanganing maging malinig ang kamot. Alagad iyan saro sa mga rito na nagpapahiling, asin nagpapagirumdum sa padi
kan kabanalan, kan sa tuyang sakripisyo. Ano? An silent prayer kan padi. Cleanse me from my sins and wash me from my iniquities. Hugasan mo ako kan sa kuyang mga kasalanan, asin linigan mo ako kan sa kuyang mga karatan. Tano tayan pinapamibi, mantang naghuhugas nin kamot, binubulusan nin tubig an kamot, pagirumdum sa padi, na an linalaugan niya, an ginigibon niya, banal na sakramento, banal na gibonin huli, sa lamesang ini, sa altar na ini, an hawak asin dugo ni Kristo mahahaman. Ini itinugon ni Jesus. Kaya daiman nagkukontra si Jesus sa mga arog kaiyan narito. Alagad ini, pagirumdum ang pagtuyaw niya, pagirumdum sa mga Fariseyo asin eskriba, kan tunay na katuyuhan, kan sa tuyang mga gawi. Sa simbahan nga ni mga tugang, sa satuyang simbahan na Katoliko, igwa kita nin tradisyon. Ang tradisyon kan simbahan, ang tradisyon na nahali sa inspirasyon kan Espiritu Santo. Sa Catholic Church, igwa kita nin written and oral tradition, asin man ecclesial traditions. Kan kami nag-aadal sa filosofiya, asin theolohiya, inaapod iyan big T or capital T traditions, asin small t tradition. Ang capital T tradition, iyo, ang mga katukduan, mga gibo nin Diyos, mga gibo asin katukduan ni Jesus na itinao sa mga apostoles, asin ini sa paagi kan inspirasyon kan banal na Espiritu isinurat kan mga apostoles. Asin ano ang nasusurat na tradisyon, iyo ang banal na kasuratan, ang Biblia. Alagad bako sa naman ng kasuratan ang itinao sa tuya, sa satuyang pagtubod. Bilang mga Katoliko, igwaman kita nin oral tradition. Ano pa iyan? Ang mga katukduan ni Jesus, ang sa iyang mga halimbawa, ang sa iyang mga gibo na dai nakasurat alagad ini, nahiling na eksperyensyahan kan mga apostoles, asin iniman ipinamana, itinukdo sa bilog na simbahan. Asin iyan ang mga tradisyon na ini, dai nagbabago. Magtalubo man ini sa istorya kan simbahan, alagad dai ini nagbabago. Ninhulita kita nagtutubod na iyan hali sa inspirasyon nin mahal na Diyos. Asin hali sa big T tradition, sa mga inspirasyon kan banal na Espiritu, minagi kan man ang mga ecclesial traditions, mga theological, disciplinary, liturgical or devotional practices na ipinamana sa simbahan through history, through the years. Asin ini, nagbabago. Kung rumdumun nindo, igwanin pagbabago sa simbahan na Katoliko kan taon 1964-1965 pagkatapos kan Second Vatican Council. Kaidto ang pagmisa, ang padi nakaatubang sa altar na katalikod sa tawo. Alagad pakatapos kan Konsilyo Vaticano, ang padi pinabirik mag-atubang sa tawo. Asin ang tataramo na ginagamit bako ng Latin kundi ang vernacular, ang lokal na lengguwahe.
Alagad ano ang day nagbago? Day nagbago ang laman kan sa tuyang pagsimba. Ang laman kan banal na Santa Misa. Na ang sinasabi kan padi sa pagkonsagra kan tinapay asin arak daipo iyan nagbago. Kaya igwanin dakulang kayamanan ang simbahan, ang sa tuyang pagtubod na hali sa tradisyon, asin man kinaugalian kan simbahan, puon pa sa kapinunan. Asin pinapapagdanay ta ini, ninhuli ta ini, nakakataunin kaumawan sa mahal na Diyos, asin iniman nakakatabang sa satuyang mga kalag, sa satuyang buhay bilang Kristiyano, asin mga disipulos ni Kristo. Mag-abot gayud ang panahon, nagkapirang taon puon ngunyan, na igwa naman ni maliliwat. Maliliwat sa na iyan, mababago iyan, kung iyan dai na applicable sa satuyang panahon, asin man dai na nakakatabang sa ikakarahay kan satong mga kalag, sa ikakarahay kan satuyang buhay bilang mga disipulos ni Kristo. Kaya ang pagtuyaw ni Jesus sa mga Fariseo asin mga eskriba, pagirumdom kung ano talaga ang katuyuhan kan mga rito, kan mga gawi, kan mga kinaugalian na sa indang ginigibo. Sa satuya punganing buhay bilang mga Pilipino, igwa kita nin mga magagayon na kinaugalian. Asinan iba sa inda, sa tuyang pinapapagdanay, ang iba nababago. Asin kung mahiling taan sarong tawo, ang sarong aki, na perming nagbibisa, nagmamano sa iyang ama o ina. Magayon, alagad kung ang mahiling taman ng God, ang aki na iyan, pag pinagkurihir, pag tinuyaw, madali sanang magmuda sa iyang ama, asin ina. Bako daw na masabi kita, ay igwanin sala. Ninulita, religiously, ginigiban panluwas na gawi. Alagad ang pinakaimportante na paggalang sa satuyang mga magurang daiman nagigibo. Asin, arog man kaiyan sa buhay niya to espiritual, asin sa bilog niya tong pagkabuhay. Sa gabos niya tong mga gawi, kita pinapagirumdom, ini daw nakakatao, nin pag-umaw sa Diyos, ini daw nagpapahayag kan sa kuyang tunay na pagsamba sa iya, o ini daw nakakaulang sa sakuyang pagsamba sa Diyos, asin man sa sakuyang paglingkod sa sakuyang kapwa-tao. Magpasalamat kita sa mahal na Diyos, kan kagayunan, kan sa tuyang pagtubod, kan mga magagayon na sa tuyang namana, asin nanudan bilang mga Kristiyano, asin man bilang mga Pilipino. Hinulita ini, itinaunin mahal na Diyos, tanganin kita, maging marahay na sa iyang mga aki, asin maging mamumuton, asin mapagmangno na mga tugang sa satuyang mga kapwa-tao. Matinupan gabos, asin pahayag niyato ang satong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Paglalang ang langit asin daga, asin ki Jesu Cristo, aking bugtong niya. Pinangid ang huli ka ng Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria,
nasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan na siniulo. Binilig sa mga gadan at ikatulong aldan. Nabuhay liwat balet sa mga gadan. Suminagahan sa kalangitan. Nagtutugaw sa trono ng Diyos amang makakamtan. Haleluya, mabalik sa hapagtugon sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutugon ako sa Espiritu Santo sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwanag naman, sa buhay na daing kasagpuan. Daing kahuluganan sa tuyang pagsamba kun ini dai maghali sa bulanos na puso. Ngunyan mamibi kita sa Dios, nalalangon niya sa to an malinig na puso asin pusog na espiritu. Kagurang hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamayo kan simbahan, danay na antabayanan kan liwanag kan ebanghelyo, asin sinda da imamugtak na magsarig sana sa mga programa asin mga aktibidad. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing da kita magpirong kan sa tuyang mga mata, sa mga tunay na pangangaipo nin mga dukha sa satuyang mga komunidad. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magkagamiaw kita na ang tunay na sukulan sa pagutob kan kabutan kan Diyos, yaon sa satuyang pakikipagkapwa sa iba. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang mga kaakian, magsarig sa Diyos bilang giya asintabang sa saindang pag-adal. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga tugang nyatong gadan, nadaraan tanda kan pagtubod, magkamit kan kapahingaluan ki Kristo, sagkod paman. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, lalanga mo an pusong dalisay, tanganing kamutan asin galangan niya mo, an samuyang kapwa na padangat mo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Iboasin kang tao, nabo sa diri mo. Kapinoan kapanoan ning mga karahayan na nakamtan. Kapos palaog mo,
Israel, magpasalamat kami sa imo, Matindog po. kami sa Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa kuasinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang banal na pagdulot danay na magtaos sa mo kan nakakaligtas na bendisyon, tanganing ang ginigibo sa misteryo, mahaman sa kabagsikan, uliki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na kami danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos sa mga kamhan na daing kasagkuran, nakakagamiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsikan sa imong pagka-Diyos, at angani itinagama mo ang bulong, sa samu man sa ng pagkamagagadanon, asin kun ano an ikinapahamak kan mga nawara, iyuman an ilinigtas mo sa inda, huliki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya anhukbunin mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, naguugmas at ubang mo sagkod pa man, nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mo mga tingog, sa kaugmahanin mga magkairiba na nagsasabi. maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabunin kabus sa kabanalan, kini mga atang namibibi kami. Pabanalakan ambun kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua siya ning tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinauso siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tinan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuan niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinausa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tinan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ipinapamahal
mahayag sa pagkain ka magkato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaharak managaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, dirum dumakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girum dumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaheraki kami gabos sa mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na inakan Diyos, ni San Jose na siyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidtupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiraskan, buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan manakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos na kogalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas,
na si Hesu Kristo. Sa imo ang kadera, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indoan sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo, hari pagilingaan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be Peace with be with you. you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos ay nagpapara kan makasalan kan kinaaban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Tangani na sa tong masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas dahil nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkumunyon. Igwanin mga lay Eucharistic ministers na mataonin kumunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako nin kumunyon, gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw, pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po muna na matapos ang pagpakumunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkumunyon.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan tinapay nin langit no na lamesa, nagaarang na parigonon an sa mo mga puso, kaining kakanon nin pagkamuot, sagkod na magsibot kami sa paglingkod sa imo, sa samong mga kapwa, kuli Kristo na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po ang gabos para sa Oratio Imperata laban sa paglakop kan coronavirus. Amang maherakon asin mapagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo, hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19, na naglalakop ngunyan asin nagdadara nin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan, maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibiin niya mo, nagiyahan mo, ang mga taong naghihinguwa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang napagkanigong mahimo, huli kan sa imo mapag-antabay na mga kamot. Bendisyonian sa mo mga paghinguwa, na gamiton ining mga bakuna tanganing mapunduan pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibiin niya mo ang mga eksperto sa salud, tanganin na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip, asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi-miman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan idtong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan, an kapahingaluan na daing kasagkuran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa muungunyan na panahonin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Inihinahagad mi, huli ki Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, Kahiraki kami. San Jose mabinio na esposo ni Maria, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Matukaw po para sa nagkapirang anunsyo. Sa maabot na Miyerkules, Setyembre 1, pupunan ang mga misa sa kaumawan kan Divino Rostro. Aroal daw poon Setyembre 1 asin 9, igwanin duwang misa novenario, alas 6 nin aga asin alas 5:30 nin hapon. Ini madadalan via live stream sa Facebook asin YouTube account kan parokya sa pagkaaga. Siring man sa pagkahapon, ini madadalan sa YouTube account asin Facebook page kan Archdiocese of Cáceres, asin madadangog man sa 105.5 Idol FM Naga, asin 89.1 Idol FM Legazpi. Ang kapistahan panginginotan kan satong Arsobispo sa oras na alas 6:30 nin aga sa Septembre 10. Maawot mi sa gabos ang makahulugan na pagselebrar kan novenaryo sa kaumawan kan Divino Rostro. Mantang kami padagos na nangangapudan na kita maging katabang sa pagpalakop kan debosyon. Igwanin mga surat na makukua sa may kwartahan kan simbahan o sa opisina kan parokya sa mga maawot na magdulot nin pamisa. Collections for the week from August 16 to 22, 2021. Cash receipts from daily collections, 7,360 pesos. Sunday collections, 15,272 pesos. Collection boxes,
1,738 pesos. Total collections for the week, 24,370 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Apron Hermie Morada, Bridget Alpaño, The Kudaw Bike Shop, Asin Sarong Anonymous Donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. From Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan malug kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro! Viva! Viva Virgen de Peña Francia! Viva!